Parem, siis Mark Pongulus teid kindlasti Rondeli restoranis vastu. No vaata, siis parem, arvan, ma käisin seal kaapid. Ahah, kõige. Ma käisin tagasi jooksima, tõenud Ferlaari sabas kogu Eestile. Siis ma tõen, mis Ferlaari tegi hästi. Tegelikult ma olen tunne, et me oleme kohtunud parem. Käis kõik, just. Ma olen, mul on tunne, et me oleme kohtunud parem. Kas kooli direktor oli kuum? Oli. No näed, selles kuumast kuuma. Mina käisin tema loengut pidamas. Terve saal oli õpilasi täis ja ma ei tea midagi, mis ma rääkima. Ma rääkisin tol ajal religioonist. Nii, tähendab sinna saame kokku. Siin on veel palju ilusaid pilte, kalendrit ja muud asja. Kus, kui Eesti gümnaasiumis, kui te lähete võin kiljas, Eesti gümnaasium on seal saalis, mida me ka üritus. Aga täna ma võtsin siis teid nüüd Isko Plaasat nagu oma kabineti kõnelata. See on teise kuul. Ja siis lähme kohe. Социальная ответственность, свобода и ответственность. Мы на эстонском языке мы перевели это так его мысли глобальные самые небольшие. Спасибо большое. Спасибо за эту работу. Социальный вопрос. Да, конечно. Мы считаем сейчас своим полным своим немножко людей.
людей, вот, и помочь духовным и разных таких направлений. Действительно поддерживает позитив, это получается. Oh,
saame aru, et president ei tule tööd. Ja ei ole väga palju pikka aega. Nii et nüüd siis peaksime tutvustama Narva Eesti Seltsi, mis on juba sündinud enne Eesti Vabariiki. Me jõudsime tähistada oma 40. aastapäeval. Ja siis meil oli ka külas president. Mitte Eesti Vabariigi president, aga lihtsalt president Arnold Rüütel. Nii et me loodame, et meie Eesti Vabariigi president sõne kantselei juures. Tegelikult president on Eesti Vabariigi president. Seda Lennart Meri peal oma ajal paika. Ja siis tema on meid kogu aeg toetanud, kui me loodame, et meie praegune president arvestas tänase teile saabumis toetab meid ka. Kui mitte teisiti, siis vähemalt moraalselt, sest ka see on juba suur tugi, sest meie presidentid raha on jagad. See on juba mõõdanik, kui meil on peaminister või minister Narva ja lubas kohe, palju te tahad, saada tulad rohkem. Täna ka tundub asja tulema võimalik, sellepärast on meil väga hea meil niisama võtta vastu presidenti, näidata meie maja, näidata meie inimesi ja öelda, et Eesti maja on see koht, kus igal ajal ja iga kord peab saama rääkida Eesti meeles. Kui meil külalised tulevad ja kui meil tulevad külalised soomeelised Venemaad, siis me räägime venekeeles ka, sest nagu eestlased on kõik niimoodi öelda kõrge maridusega, nad oskuvad kahte kohaliku keelt. Tõsi, enne seda oli kolm kohaliku keelt, osati ka saksa keelt. Aga nüüd on see unustus läinud. Saksa seeltsis on olemas ka, Tarmo Niin, aga tema on nii. Eks arvulimine seda vist vähemalt praktiliselt ei ole. Aga Eesti selts küll, Eesti seltsi liikmete arv on tunduvalt suurem kui siia saali mahub. Ametlikult on meie liikmed pea 300. Ja liikmete arv on viimasel ajal kasvanud, sest Eesti kultuuri tarbimine ja sellest kultuurist osasaamine ja samuti keele viljelene ei ole Narva kõigis kultuurimajades võimalik. Ainult siis, kui meil tuleksid Tartus suur teatel ja lõpetanud siia, siis on see võimalus olemas. Aga eestlased armastavad oma tähtpäevi. 19. oli siin saadis 28. Me vaatasime Eesti televisiooni ühte lauli ja laulsime kaasa. Ja hakkab ütlema, et see laulu kohti siis koos oli laulis päris täpselt. Nüüd oli kui minu korda. Järgmine üritus oli meil kohe 21. siis oli ajalopäev. Ajalopäev meil oli eriti huvitav, sest me kutsusime siia ka teiste Narva rahvusseltside esindajad. Kuna me jälle kõik ära ei mahu, siis lubasin neid kahte vastu võtta. Ja Narva omast kutsusime kolme, sest Narva oma on taoline nagu Narva Eesti seltski. Ainult tema on venekeelt kõnelejate ühendus. Ja Narva oma sellepärast, et need on enamuses saab teiselt poolt Narva jõge. Selline sõda kuulis Eesti ja see on ikka on küll. Aga nemad on Narva elama tulnud ja nemad on väga aktiivselt. Meil on suur laulukohaade. Meil on tantsijad, tüdrukud, laulukohiga või laulukohiga asja tegelikult. Kui enne sõda, kui siin pilt näljas sõda, enne sõda oli ju nii suur laulukohaade, siis praegu me küll laulame kogust, aga me laulukohiga välja ei lähe. Ja siin on koguni ilmalise laulukoht, kes Tallinnas käis esinemas. Ja Eesti selts oli ka näiterind, sest siis kui enne seda raadio oli vähe levinud, televiisorid olid üldse, mis siis inimesed pidid tegema kokku saama, ikka tegid ise teatrit. Ja ilmalise näitegrupp enne maailma seda oli päris suur grupp, nendis oma teatri etendusi. Ja need, kes on Narvast pärit, meie näitlijad nagu Mari Mölkere, Rants, ja Hugo Wallstein, Albert Jüksi, Alfred Selmi on vast tuntud nimet. Ja... Kui liistab, siis räägime niisama. Tänumis kuulge kõikogu. Aitäh vastuvõtmast ja aitäh nende ilusate tantside ja lauluest. Ja peab ütlema, et kui teie seltsi kuulub nii 300 inimesi, siis täpselt sama suur on Luksemburgi Eesti selts ka. Ühe suurusega. Ühesuguse suurusega seltsid, sinu seltsi olen hea kogunud ja mul on alati hea meel näha, kui inimesed kogunevad selleks, et
finaalist tantsu ja koos laulda ja ma kujutan ette, kui teil on peod, siis on teil ka alati keegi lõppe, kes pilli mängib ja laulab ja see tegelikult on väga oluline. Ja tegelikult kehtub see kõikide Eesti küla kultuurimajade kohta. See on tavaliselt on üsna sama moodi, et ma eile olen meetin terve päeval peende ülejäänud Eestit, et Narva on täiesti tavaline Eesti linn, et mida ta minu mõelest ka pealavaates on. Kuni sinna maani välja, et ka teil on tantsu memme võtta, aga kaot ei ole. See on igal kuul täpselt ühtepoolt, aga see on tore, et ei ole ennast sellest seda. Tantsid ei jää selle pärast tantsumata ja jõud teile kerget jaadma, see oli väga tore vaadata. Sa rääksid jah, kuidas Narvas on keelega keeruline, aga tundub, et me võime vist öelda, et me võrreda näiteks sajandi algusega, kus ikkagi, mina mäletan küll, kui ikkagi peaministriga koos mööda siinseid piirkondi ringi liikuda, siis küsimus oli, miks me peame selle Eesti platformi peale ronima. Siis tänas on teine, täna on see, et me peame sinna Eesti platformi peale ronima, aidake neid, kuidas me seda paremini keha saame. Pigem on see eriti, ka eile siin lastega inimesed tulid ütlema, et ma paneks lapse Eesti kooli, aga kuidas ma panen, ma ei saa teda kooli töötes aidata. Ja üks variant on, et riik proovib seal midagi teha, aga tegelikult vaadates siin need tegusaid eakamaid inimesi, tuli mulle see mõte, et kui me Tallinnas mõtlesime, et paneks käima sellise keelevanaemade projekti, et lasteaegades noremad pensionerid lähevad vene lasteaegadesse Eesti keelt rääkima. Et teie juba siin seda teete, et võib-olla oleks võimalik mõelda, kuidas teha seda algklassides, et aidata inimestel ka kooliga kogamada. See võiks olla väga tore selline kogukonna abi, sest tõepoolest see on raske hetk käe jaoks. Keelekümblusklassi kõike mahu, siin on tund suur. Nad ütlesid, et paneks Eesti kooli aga julge, et kuidas ma aitan. Et seda võiks mõelda, kuidas me saaksime, sest täna on selge, et Morvar on hoopis teine. Ma kõrgan ette, kui ma olen saanud 15 aastat tagasi volikogu ja öelnud, et nüüd on nii, et minu mõelest võiks volikogu seada endale sellise eesmärgi, et teie perioodi lõppedes enne järgmisi valimisi on seda Narvas täiesti ühesestmõistetav, et volikogu suudab vähemasti passiivselt töötada Eesti keeles, et dokumente keegi ei tõlgi ja te saate lugeda, sest et teate mis, siis te saate lugeda mitte ainult volikogu otsust ettepanekul, vaid te saate lugeda Eesti seadusi. Ja siis ei juhtu teil, nagu te väidate neid õnnetusi, mis teiega siin on juhtunud, et on viitud ostnud produktsioonilise seadusega. Et mul hetkel tundus, et on mõistlik, kui laulimine ei käi, siis valesti on olnud lähtuda sellest, mida inimest on õenud ja nemad õenud, nemad ei saanud aru. Ja see tõestab tegelikult ju volikogule seda vajadust olla Eesti keeleruumis ka avalikusektori komberuumi mõttes, et see lihtsalt on tööks vajalik tulile ja siia ma arvan, et ei ole mõista, ma saan arvan, et miks nemad peaksid, kui nemad ei ole Eesti kes. Ja ma arvan, et mida oleks välja seotus, et toast Eestis vastu tagasi, isegi kui ma oleks olnud president, aga kõik oli väga mõistus, see on üks väga hea maa. Nii et aitakem, nõukem seda ka valitutelt ja toetakem seda mõtteviisi, mina jään seda perioodiliselt seda diskussiooni meile meelde tuleta, et seda tuleks teha, et see on suht oluline. Ja ma arvan, et on võimalik seda paradigmat muuta eriti, et ma pean ütlema, et nooremad inimesed seal volikogus ütlesid, et see probleem tegelikult mentaalselt on selgelt ületatud ja nemad ka muidugi kõik rääkisid Eesti keelt, said aru Eesti keeles. Ei olnud mingisugust probleemi ja seda tuleb väga tervitada. Teine asi, mis minu mõelest on väga Narvas ikkagi muutunud ja tarkab silma ja mida ülejäänud Eesti, kes nüüd sellel suvel on Tartuva teatri kutsel väga palju Narvas käinud. Kindlasti ei näe ka seda, et tegelikult Narva on sellest postindustriaalsest minevikust nagu üle saanud. Ta on ikkagi täiesti leimas, mis see uus tee on, eks ole. Me näeme siin tegelikult ettevõtte, millel on päris kõrgtehnoloogilist mõtlemist ja kes ütlevad, et nende see palgalagi, mida nad maksta võivad, on palju kaugemal kui täna on Narva keskmised. Nii et ma näen, et ka see, et see faas saab läbi, ma usun, et see kultuuripealinna asi on just nimelt ka Narva eneseteadusele hästi oluline, sest et ütleme teie ilmselt vähem, sest teie olete ka eestikeelselt ajakirjandust ja seal on seda võrdlust tavalise Euroopa postindustriaalse piirkonnaga hästi palju, aga see ülejäänud seltskond siin kipub mõtlema, et see on midagi erilist, mis nendega juhtus, et see on nagu spetsiifiliselt postsovetlik probleem, aga tegelikult on, kui me vaatame, et Euroopa on täiesti tööstuslinnu, kus tööstus on ära läinud. See on täiesti selles mõttes ka tavaline.
Ja hästi palju on näiteid, kuidas just sellise kultuuri, loovtööstuse ja muu sarnase toetamisega on saadud sellest probleemist üle. Ja ma olen ütlema, et mul oli siin eile ringi käies hästi selline tunne, et sajandi vahetusel mujal Eestis käies. Et on inimesed ütlevad, et palgad on väiksed ja me ei jõua mitte kunagi, mitte kuhugile oma majandusega. Ja sa näed, et kõik eeldused on loodud. Et noh, Euroopa Liit tuleb, eks ole, seadusruum on väga hea, eks vaikselt algas e-riigi sünd, kõik oli nagu eeldused olid olemas. Aga sul oligi võimalik inimesi veenda, et sa tajud nagu, et see trend on. Et noh, me jõuame, tegelikult me oleme jõudnud järele Soomele aastal 94. No mitte me sajandi vaegusel me tõenäoliselt oleks seda uskunud, et me võiksime seda olla seal maal. Ja ometigi see nagu toimus, et noh, täpselt sama, kui ma näen siin, et see trend on nagu muutunud, see trend ka, et Eesti inimesed ülejäänud Eestist käivad Narvast mööda, et ka see muutub, sest et vaadake ka suvisel ajal, ega täna ei ole värvus ja jalgusalus üldse mõnus puhata, sest noh, täis on ei maa. Siin on täi ja mõnus. Ja nüüd siin promenaadi peal hommikul joostes ma vaatasin, et noh, miks mitte, et ma olen üsna kindel, et see et see, mida vaba lava võib-olla näitas kaks aastat tagasi, mis tollel hetkel tundus noh, suhteliselt utoopiline, et nad toovad selle sellise kreatiivse äikeskkonna norma, mida nad on teinud Tallinnas, siis tundus nagu, et noh, väga lahe, neil on pakkumisi ka Londonist ja mujalt, aga nemad tulevad ja teevad Narvas, siis aga kulgavad oma energiat nagu siin. Sain neile lubatud, et ma siis tulen siia, et noh, teeme nagu koos seda, koos kogukonna, sest nemad on tegelikult eks ju kolmas sektor ka väga palju ja ärisektor. Teeme seda siis nagu koos, et näitame ülejäänud Eestile, et Narva on väga lahe. Siis noh, praeguseks võib öelda, et põhimõtteliselt ma oleks võinud tulemata ka jätta sellepärast, et koos selle vaba lava, selle kultuuripealinna, selle Tartu uue teatri lavastusega siin, et ülejäänud Eesti on selgelt oma käiguladadesse nagu nüüd Narva pannud. Ja inimesed, kes siin on käinud, küsivad teistega, et mis mõttes seal käinud suvel Narvas? Et ma olen täiesti kindel, et see siseturism on ka väga kiiresti siin piirkonnas kasvama. Ja siis me oleme nagu midagi suurt ära teinud ja ära muutnud. Et loomulikult me ei saa muuta Narva rahvusliku koosseisu ja kas me seda tahame, kui respekteeritakse meie kultuuri, räägitakse meie riigi asjadest riigikeeles, siis ma arvan, et ei ole kellegi õigust öelda, et olge kodus ka Eestis, kui teie kodus olete ukrainlased ja valgevenelased ja kõik need teised rahvused. Et ma arvan, et nii see peabki olema. Aga mulle tundub, et see nagu see lõhe, mis võib-olla on olnud või see niisugune arusaamatus Narva suhtes ülejäänud Eestis, et see tegelikult hakkab kaduma nagu oma ajal 100 aastat tagasi see kubelma kubiil Põhja ja Lõuna Eesti vahel, eks ole just, et järele vaikselt kadus ka inimeste meelest. Tõsi, ma pean ütlema, et huvitav oli täna siin käia ka ühes ettevõttes, kes ütles, et noh, suurim probleem on teed, raute ja rongiks kiiresti sõita ja suur maad. Ja ma arvan, et sinna tuleks küll panustada. Ei ole vaja teha kõiki need muid toetamisi ja väikese ettevõtluse toetusi. Ei ole vaja teha sotsiaalkorteri. Ma üldse ei ole vaja, sest ettevõtlus saab tegelikult ise hakkama elukindlad soetamisega linnas, kui on vaja. Aga mida on vaja, on korralt teed. Ja ma arvan, et järgmine Euroopa raha perioodi raha tuleb ka Tallinnast eemale kallata nii palju kui võimalik. Ja seda saate nagu rõõmda teie siin kohtadega. Mulle tundub, et tuleb kuhuvalt õiges suunas. Ka, mis puudutab Narva. Ja mul on seda väga hea näha, sest et minule ei ole Narva osutades kunagi võras olnud. Et sellest ajast, kui ma sain juhi loa, käisin ma siin oma kolmenna isaga, kes on Narvas üles kasvanud ja kuulasin neid lugusid Narvast, mida tema rääkis, nii et minule on see on see linn alati olnud elanud ka sellisena, nagu ta oli enne seda, nii et ka seda juttu, mida sa siin räägid, ei kuulnud ma mitte esimest korda 30-ndatest ja tolle ajastu teatrist. Ja hiljem Eesti Energiast töötades, muidugi kui sa oled kõige väiksema elektrijaama direktor, siis sinu mõelda tolle ikka tulla teiste juhuta, et sa oled kuja vaja kohtumisküsimusi on. Et ma olen alas palju käinud ja tegelikult ma olen hästi hea meel, et nüüd ka teised ülejäänud Eesti inimesed tulevad tuleb, sest noh, loodus on siin kaunis ümbruskonnas, eks ju, et Narva ja see on Narva jõe, noh, see on tegelikult päris kontaktiline. Kõik, kes on tulnud, on läinud siit ära ja öelnud teistele, et see oli nii lahe. Ja mis oli eriti tore, et see uue teatri etendus oli nii pikk, ta kestis poolde ühe ja siis inimesed jäi tööseks ka, siis muidugi see, kui see hotelli kohti Narvas natin ja nii. Aga see kõik on vajalik signaal ka ettevõtjatele, et noh, tullakse küll, kui on kus olla, kui on mida süüa. Ja ma pean ütlema, et Eesti parimad
Et Tallinnas ei ole ka ühtegi sellist kohta, kus saaks niivõrd normaalselt 8-eurose krokodilli kohta, aga sellel seda on seal ka, seda on veel täna sõinud. Nii et nagu me näeme, et ise leidsime, et analüüsides selle kohviku menüüd, et globaliseerumine on ilmselgelt jõudnud lõpule, aga siis me saime aru, et tegelikult on ka jõudnud Narva üheni, siis paljalt see teisel pool saab ka normaalselt krokodilli. Aga kui seda kõike Narvas saab, siis ei ole ühtegi põhjust miks ja Narva ei peaks tulema järjest rohkem inimesi vaatama ka seda, mis on Narva ja võib-olla mõnevõrra autaalilisem kõikrokodiline kalma. Pakkuda teid siin on palju on. Jõudu Narvale ja ma olen täitsa kindel, et see suvi oli Narva jaoks jäämine väga suuresti. Nii, aitäh kuulamast! Ja seal all on siis ka rahvuste salu, kus on 37 eri rahvuste kuud istutatud. Ja see hakkas ületuvalt uuritavalt peale, sest esimesena tehti valmis kaitse keelde, pandi valmistus põskuli haavi maas. Mõtletul siis kutuleinen tommi, siis hakkatud haavi rahva. Et see oli vanast nüüd kolme. See on teistpidi, et ametkul on ka sügi. Ja on teada, et kui tuleb Narva Eesti omavalitsuste kolmas päev, ja siis omavalitsud istutavad kaarele tamme spesiaalselt seda. Ja mis me veel teeme, meil on siin toetuskiri Taudmani ja Timmani tänavate kohta. President on nendega kapusis, et kui me kiri soovib, siis olla siin lehti, kui saab oma allkiri anda, need on toimetame linna valikogusse. Ma valikogu esimesega sellest rääkisid ja tõttisid kuulis. Me seda ei jätka. Mina ei ole ka lähen enne tagast ära. Siis ära saaks. Ja olen selle president on Narva kõik hästi kursis, siis ma tegiksin vene kadunud linna kroonika, mis on just sellest perioodist. Ja selle väljaandmise on ka Eesti seks ja Eesti maja osalenud sellest mälestud see kõik. Ja kuna meil president on nii tore, siis Eesti seks tegi oma liikmetele nendusse märgi. Meil on kolme liikki märgi, mille anname külalistele, aga selle märgi, kus on ka aasta arvu, mida seks esmakordselt toodi, seda me anname põhimõttel. Ja on seitsi liikmetele, et kuule rahades numismaatikult. Esimendid kundi nii sama. Ja me oleme ilusas ruumis, kus on teinatel ilusad maalimud. Akvareelid. Need on teinud Narva kunstnikud. Ja ma tean, et Narva kunstnikud tahavad ka natuke sõna võtta. Nii et palun. Siin on siis neil tegut, kes tõnesti sada, et see võib selles vajas. Ja kohal on näitusi siin ja see suurem korraldus on siin taneer, kaks vajame taneer. Ja siin on see juba tulev. Ja see on aega taine näitus, ma kõikid on. Kõik ja tõnesti, kui on kõikid on maa. Ja siis see on vastuvene vaade Narvast. Natkel avangardis kiirist, ma kohe toonsin, siin kohe siit seinast, võtame naha ja tegid siin.
palju Eesti vaateid ja palju inimesi. See on hästi hea idee ka kes on iga aastal on ka üks inimene, kes teeb Ilves on siin minu meelest sees ja siin on toredasti ka meie uut kogukonda mujal Euroopas, kes kasvavad üles kusagi mujal ja neid eesesi, kes saavad igapäevi kusalt Eestimaal näha, see on väga tore, kui sportid teeb, on teistsuguseid, on kunstihuvidega, kõik on, siin on hästi tore vaade Eestile, Eesti inimeste silmadele. Suure põrane raamat. Ja kes vaadata saab, siis palun juhatuse kuhu saab välja panna. Ja üks raamat on meil veel kõigi käimas siin, punased kaaned hoid. Kuna Eesti Silts oma tegevust taastas 88. aastal ja mina tulin arvo 93, siis selleks, et saaksime ühineda, võiti üks asi, mida me koos laulu. Ja koos laulu seadus oli tehtud kõik taulik. Ühema tõi siia ülesse, aga nüüd ma tean, aha siin. Näitas presidentile seda laulikut. See on nüüd pilus laulik. Kaanetse võetud linna valitsusest. Siin peal on Eesti NSV rohk alla, kui Narva rohk on peale peetud. Ja siis sisse see laulud Eesti seltsile, kus on 100 laulud. Ja siis, kui me oma vahel kohtu saime seal samas randiilis, siis sai siin pöördu laulu number ja siis pidi selle laulu lahti võtma seda laulu vahel. Ja kui meil tulid külla rootslased, siis rootslased võtsid ette ja laulusid ka eestikeelset teksti. Nii on väga lihtsalt laulama, et rootsed lihtsalt laulis ka 19. ja mõtlesin, et sõnad on seal, et viisi saad koorist. Ja ta oli väga hea meel, sest ta ütles, et ta muidu ei julge laulda, aga nüüd on, et meil Eestis on suhteliselt kõik laulavad, mingit muret ei ole selle asjana. Ja huvitav kombe Eesti keel on rootslased lihtsalt näed. Ma tuli seoses kantusraamatuga veel meelde, et sai tehtud aastal 99 üliõpilaskorporatsiooni FIIA vaate suvepäevalt Narvas. Ja suvepäevalt, korporatsiooni suvepäevalt tavaliselt on selline visike, 30-40 inimest võib-olla viitsid tulla. Ja meie siis Hille Saluäärega koos otsustasime, et me teeme nüüd Narvas ja asusime seda korraldama. Ja meil oli ühtäkki nimekirja 150 inimest, sellepärast kõik tegelikult tahtsid tulla Narvaga ja julendega ja osama. Ja väga paljud inimesed tulid väliseestist, kes olid siit kunagi ära läinud. Ja tahtsid näha seda, kust nad olid siis pärit. Te kujutage nüüd ette aastal 99 ja teil on 150 väliseesti inimest, eks ole, mõned olid ka kodueestist, aga rohkem oli väliseestasi, kes kõik on harjunud saama neil teenused ja parandama oma autod ja restoraanides käima. Ja see oli väga keeruline seda tollel ajal Narvas teha, aga me saime siiski hakkama ja kõikidele jäi Narvast väga, väga hea mälestus. See oli väga vahva ühendus, et juba tolle ajal tegelikult inimestel oli väga suur huvi ja uudis kuulda ikkagi Narvas ja nii lahe on nii kohan seda kohdus. Kas me nüüd teeme katsele? Lubame presidentil valida ühe laulu ja püüame laulida. Thank you.
Ja, teeme siin räägime, teeme.
Tere olemast!